Fideo adolygu cwestiwn arholiad ar gyfer tygau. Mehefin 18, haen uwch 11, cwestiwn 15. Digolion sy'n ailadrodd a Syrdiau. Felly, y cwestiwn sydd gyda ni yw, mynegwch 0.245, ond mae'r 4 a 5 a dot ar eu pen nhw, fel ffracsiwn. Na ni hwnna gynta. Felly, meddwl am hwn. Mae'r rhain mewn ardaloedd topig gwahanol, y ddau cwestiwn A a B. Felly, byddwn nhw'n gwneud trin ar wahân. Felly, ar gyfer A, mae gennym dotiau uwchben 2 o'r digidau, golygu'r hyn ailadrodd. Felly, mae hwnna yn gallu cael ei ysgrifennu heb y dotiau fel 0.2, 4,5 a'r 4,5 sy'n ailadrodd am byth. Felly, beth gallwn ni wneud gyda hwn? Gallwn lluosi hyn gyda 100, bydd hyn yn symud y digidau ymlaen. 2 digid sy'n ailadrodd, felly lluosi gyda 2, 10, lluosi 10, felly 100. Mae hwnna yn mynd i symud y digidau, felly lluosi hwn gyda 100 yn mynd i ddod â 24.54545 ac yn y blaen. A dyna beth sydd gyda ni. Nawr, ni wedi symud y dot o y pwynt o flaen y 2, 10 a 10 arall, i gael lluosi y 100, i symud y 2 le. Nawr, mae angen tynnu mwyn cael gwared y digidau sy'n ailadrodd. Felly mae gyda ni, os galwon ni yr un gwreiddiol yn x, sef 0.24, 54, 54, 54 ac yn y blaen, a wedyn 100x, a fi'n dod hwnna uwchben yr x, achos fi'n mynd i tynnu nhw, yw 24.5454545 ac yn y blaen. A chi'n gweld nawr, gan bod ni wedi gosod nhw yn eu trefn, felly'r degau, yr unedau, y degfedau, canfedau ac yn y blaen, os ni'n dechrau tynnu bant o'r pen draw, sef anfeidredd, a wedyn mae 5 tynnu 5 yn 0, 4 tynnu 4 yn 0, 5 tynnu 5 yn 0, 4 tynnu 4 yn 0, 5 tynnu 2 yn 3, 24 tynnu 0 yn 24, a 100x tynnu x yn 99x. Felly ni nawr wedi cael gwared y digolion, y digidau oedd yn ailadrodd. Nawr, felly'n droi hwn mewn i ffracsiwn wrth rannu. Felly, x yn mynd i fod yn haflu 24.3 rannu dy 99. Ond dyw hwn ddim yn ffracsiwn iawn. Felly, mae rhaid ni wneud llosi top a gwylod gyda 10, a ni'n cael 243 dros 990. Mae hwn fel ffracsiwn, ond os dwi'n gofyn am ffracsiwn ar ei ffurf symla, felly byddech chi'n sylwi bod y top a'r gwylod yn gallu cael ei rannu dy 9. Ne, lle byddech chi'n sylwi bod e'n gallu cael ei rannu dy 3, a wedyn 3 arall. I fe fod yn gallu cael ei rannu dy 9, chi'n ydod digidau, a gweld os dyw hwnna'n rannu dy 9. Felly ni'n mynd i rannu dy 9, 2 a 4 a 3 yn 9, rannu dy 9, a ni'n gallu 24 rannu dy 9 yn 18, felly 2, 9 yn 18, 6 drosto, 63, 7, 9 yn 63. A rannu 9, 190, dy 9, ni'n cael 110. A ni'n methu symlheiddio hwnna'n fwy. Ond falle byddech chi angen checo os dyw hwn yn gywir. Ni ar papur 1, felly dim cyfrifiannell, ond felly gallwn ni rannu fe 2.7 gyda 11, felly ni wedi rannu dy 10, a dyn ni'n lle rannu 2.7 a 11, a do nifer o zeros, felly bod ni'n lle cael yn digolion ni. Felly 11 mewn i 2, methu mynd, 11 mewn i 27 yn mynd 2 le, a 5 drosto. 11 mewn i 50 yn mynd 44, 6 drosto. 11, dod ar 0 lawr, 11 mewn i 60, 5 gwaith, 5 drosto,
50 dyn ni nawr, felly 11 mewn i 50 yn 4 gwaith, a 6 drosto, a felly chi'n gweld nawr, mae'r patrwn o fyna ymlaen yn ailadrodd, felly ni yn gywir. Felly 27 dros 110 yw'r ffracsiwn. Rhan B yn gofyn i ni ehangu a symleiddio, felly 2 fraced angen llosi gyda'i gilydd. Meddwl, rydym angen llosi 2 gronfach at ei gilydd. Rhaid llosi bob term mewn un cronfach gyda bob term yn y llall. Felly, a bydd angen tacluso wedi hyn. Felly 2 fraced gyda ni yma, felly llosi'r 8 gyda'r 5 a gyda'r ail isradd 7, a llosi'r minus 3 ail isradd 7 gyda'r 5 a'r ail isradd 7. Felly, y ddau gyntaf, 8 llosi 5, yr 8 llosi'r ail isradd 7, yr minus 3 ail isradd 7 llosi'r 5, a'r minus 3 ail isradd 7 llosi ail isradd 7. A ni'n cael 8 llosi 5 yn 40, 8 llosi ail isradd 7 yn 8 ail isradd 7, minus 3 ail isradd 7 llosi 5 yn rhoi minus 15 ail isradd 7. A minus 3 ail isradd 7 llosi ail isradd 7 yn wneud 3 llosi'r 7, ail isradd 7 llosi ail isradd 7 yn wneud 7. A mae hwnna'n wneud 21, minus 21 plus y 40, felly minus 21 plus y 40 yn rhoi 19 i ni am y term heb ail isradd, a'r 2 ail isradd 7 yn 8 minus 15 yn minus 7 ail isradd 7. Felly, ffordd arall o llosi 2 fraced, felly mae rai o chi wedi dod ar draws, yw ar ffurf tabl. Felly, y 2 derm yn y braced cynta'n 8 a mae minus 3 ail isradd 7, yn mynd lawr i'r ochr, a gros y top bydd 5 a plus ail isradd 7. Felly, 8 llosi 5 yn rhoi 40, 8 llosi ail isradd 7 yn rhoi 8 ail isradd 7, minus 3 ail isradd 7 llosi 5 yn rhoi minus 15 ail isradd 7, a minus 3 ail isradd 7 llosi ail isradd 7 yn minus 3 llosi 7 sy'n minus 21, a ni'n cael yr un peth ar y diwedd. Felly, llosi'r 2 fraced, 2 gramfach, a tacluso, a ni'n cael 19 minus 7 ail isradd 7. Deunydd bonus, rhywbeth i chi feddwl am. Ydy 0.999999 sy'n ailadrodd am byth yn hafel i 1? Wel, ewn ni trial dull wnaethon ni ddefnyddio flaenorol. Felly galw x yn hafel i beth sydd gyda ni, 0.999999 ac yn y blaen. Un digid sy'n ailadrodd, felly llosi hwnna dy 10, a ni'n cael 10x yn 9.99999. Felly chi'n gallu gweld nawr, os ni'n tynnu rhain wrth ei gilydd, mae'r darn sy'n ailadrodd yn diflannu, a 9 tynnu 0, rhain a gyd yn diflannu, 9 tynnu 0, 9, 10x tynnu x yn 9x, rhannu dy 9, a ni'n cael bod x yn hafel i 1. Nawr, yn yr un modd, ydy 0.33333 sy'n ailadrodd yn hafel i treian. Wel, os ni newydd brofi bod 0.9999 ac yn y blaen yn hafel i 1, rhannu hwnna dy 3, y ddau ochr y 3, mae 0.33333 ac yn y blaen yn hafel i treian. Felly, ni wedi profi hwnna. Wrth brofi bod 0.9 sy'n ailadrodd yn hafel i 1. Deunydd bonus am lluosi cronfachau. Nawr, os dy fi x plus a i gyd i disgwario, mae hwnna'r un peth a x plus a lluosi x plus a, sef x lluosi x yn x gwar, x lluosi'r a yn xa, a lluosi x yn ax,
a lluosi a yn a sgwar. A ddau derm ganol sy'n dod at ei gilydd xa plus ax yn dod yn 2ax. Na mae hwnna werth cofio. Os oes enghraifft gyda ni fan hyn, felly os oes 3 plus ail isradd 7 ni, a hwnna wedi sgwario, ni'n gallu wneud 3 di sgwario plus 2 lliosi'r ddau ganol, felly 2 lliosi 3 lliosi ail isradd 7, plus yr un ola wedi sgwario, a mae'r un ola yn rhoi 7 i ni, 6 ail isradd 7, a 3 lliosi 3 yn 9, a ni'n gallu casglu termau, a mae 16 plus 6 ail isradd 7 i ni. Wrth wybod bod braced wedi sgwario yn rhoi'r mynegiad yna. Beth os minws dyn ni'n y canol? Felly x minus a lliosi x minus a yn hafel i x sgwar, y ddwy x, minus x lliosi a, y ddoi tu fewn, minus a lliosi x, a minus a lliosi minus a, yn rhoi plus a di sgwario. Mae 2 minws gyda ni fyna. Ddoi dim ganol yn cysglu dy gilydd, a ni'n cael x sgwar minus 2ax plus a di sgwario. A mae werth dysgu y mynegiad yna, fod x minus a i gyd di sgwario yn rhoi x sgwar minus 2ax plus a di sgwario. Enghraifft i ni nawr, felly 3 minus ail isradd 7 wedi sgwario, mynd i roi 3 di sgwario, minus 2 waith y ddoi ganol, felly minus 2 lliosi 3 lliosi ail isradd 7, a wedyn plus y term ola di sgwario, sef ail isradd 7 di sgwario yn dod yn plus 7 ar y diwedd, minus 6 ail isradd 7 yn y ganol, felly mae 16 dyn ni, 9 plus 7, minus 6 ail isradd 7. A wedyn ni'n arall, os oes un o bob un dyn ni, plus a minus, felly mae x wedi sgwario, dyn ni, mae ddwy derm gynta, x lliosi minus a yn minus xa, plus a lliosi x yn plus ax, a plus a lliosi minus a yn rhoi minus a di sgwario ni. A mae'r ddwy derm ganol nawr yn canslo. Felly mynd i gyda ni x sgwar minus a sgwar. Dim ond os yw'r ddau arwydd yn ganol yr bracedi, y crambachau, yn wahanol. Nhw'n galw hwnna'n gwahaniaeth rhwng 2 sgwar. So mae hwnna werth dysgu i chi hefyd. Felly lliosi, enghraifft i chi nawr, 3 plus ail isradd 7, lliosi 3 minus ail isradd 7, ac am fod y plus a minus dyn ni, ni'n gwybod ni'n gallu sgwario'r term cynta, minus sgwario'r ail derm, a ni'n cael 9 minus y 7 sy'n rhoi 2 i ni.